ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapasurun ti kasta, Kapitan. Surun ka. Apay kadimanan ka ba dong? Naggapuwak iti barangay Holmaray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangatamanan ni Witingan na. Ngata? Masuro na ka talaga. Ala, kat urayim nga agsubli iji barangay hall Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mga lay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirka katrabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay atrabaho. Dishwasher lang makini ti may sa restaurant, maray. No ape, kasapulan ti barangay clearance Kaun kasta talaga. Uray anyan sa atrabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam Unain ng tumot ti mapanijay witingan. Ala, agsublikan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam taon. Ano to yang? Nanda kayo mat dito yung barangay hall. Wan kwa raw, mga lako maiti barangay clearance ta kasapula. Ngam awang kanumo ni Kapitan nga agpirma. Ay, kwa, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance saya. Agaplayak nga raw iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanung adda barangay clearance. Aya? Ay, urahin yung warad ni ang kalinding No sa dino ka tinapnapanan na Unaw napan nagtaya iti huitain. Ha? Ay, napan nga raw di jay ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Di ko nam kiday. Aday ijay huitingan. Madamati duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay, ti mapanar aramidan. Apay ka di adiyo pat dyan, anapan ni jay ilay. Napanigay huitingan ko na ma. Saan nga raw? Napan ni jay ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Anya nga oras nga sublay. Tsaka mo agsublin tulat na Bagbagam niyang kilmaw, kwaraw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw. Akanayon kano nga awan ni Kapitan. Ha? Kaya't nasawan, saan nan amar aramid ti pagrebengan na kas Kapitan. Hanggang, may agsapad na tatabadong kanana to yang. Kasapulan da kano ti barangay clearance. Epay, pangusaran da ko iti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Anya trabaho nga ikot, bakit ka lakay din? Tsaka mo nagsublidan to ka na. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Katuna. Kena ko na ni nana tuyang. Nga do kano ti agreklamo ken ka. Ngamin, saan mo kanong aramidan ti pagrebengam kas kapitan? Ay nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya aramidak dito barangay tayo. Yan. Kasta talagang kail. Nung nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. No kayat da, isudan ti kapitan. Sukatan daklangan Kita akman ti lain da. Mangkail, palagipan kayo lang. Ang mga numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas kapitan. Liklikan nyo nga minti sugal. Don't worry, tadyak bye-bye anti pagrembengak. Pakadadailam na itanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay. Kanya kaya ti agulbud ka dagiti tao. Tunggalag magdakan niya. Agululbudak latta. Di mo sungsung patan Panawam idan, nagdamag da. Namangan wadamot makunada kanya ano kasrat yaramidak. Iso nga, agrasunak latan Ibagak nga dakasinara kayo jay ilay. Ay, mayat! Tanong mga bakakit ikang kaiti balatom. Kaano pa ingay, mga ba kayo?
Awan to, pa'y nangabakan nyo rin na minsan lang. Iso aliklikan yun tisuga lang kay. Apay marituyang, anja ti ibagam ta imay ka dito balay. Agda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamut arimwar. Ken apay amasursuron ka. Masursurunakin ni Kapitan. Agasa, saan na pa'y apinirmaan di barangay clearance may kinibadong kao? Ha, Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di nalakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. ha, Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga adda ijay huwitingan. anya? Ha! Dayta, Kapitan! Kapitan Huiting! Yahoo! Kurog! Ada ka? Ngay, ang galing tayo. Nakaragrag sa kamot ngayon may tito'y balay ka, oh. Nangabakak. Ikang ka iti balatam. Nangaba kayo tingwiteng. Tagtagari ang mga noda makangag. Mano nga itinabak yaw? Nawadwad mo basit. Mabitlag at ikang ka iti balatam. Atoy. Ha? Ha? Oh, well, tamit nga agpaiso da ito inyawat yaw. Thank you, ah. Ikang kamanti kwarta ta gumatang ka iti pagsangwan ta. Ah. Uray ta, dua ta laang mo't nga agsat. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rutin ti gatang ka. Enteng, damagaw anangabak ka iti huwiteng. Nangabakak iti huiteng. Itad ko kung katidad duma ang kukwak tidad duma niya. Dayta ka din huwiteng ti ipang pangrunam ngar aramidan, Kanayon kanung awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito balay iti inal daw. Katno, ako agjut-juti Oh. Anya nga rod ti kaya tasawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, asino ayo dito bang patpadakas ka niya? Agpili ka, intay. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan ka ti huweteng. Sige, agresign kan kas kapitan. Iko ay ni ba nang mat? No di mo matlaang maaramit ti pagrebanga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resignin nakmat? Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y akapitan. Aday tamot huweteng ti ipang pangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, kapitan. Ay amo, saan na masapul nga ibagam? Ipalagip ko laang, kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawom kagawad ko nang. Un mat, ang mga no aglibas ka manen ang madama ti meeting. Kaano pa'y naglibas ha? Ay na, kapitan, di ka naglibak pa'y. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di! Ay sige, tada pa'y papanagayam. Wala daw ako na. Anya! Sige! Nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarong. Iso ako mamang ako making ni Kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Anda barikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarong. Awan mo't gayam ni Kapitan na pangibaga ako, ma. Ay. Di mo pigsaan ti sangit mo, di na. Anya ka diti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagaam. Barang at na maitulong ka. Apay, Kapitan kaya, tas ika ti pangibaga. May sana ka, kapitan. Ala,
Iba nga maon, barang nga may tulong ka. Kasanumat nga min. Sana nakayat nila kay ko ti maturog iti silad me. Anya, dahil tati parikot mao. At da babae nila kay ko kwarog. Paingay nga bababae nila kayo mao. Itian niya agapaw. Tsaka mo kwarog. Amo ko apay. Anya ko matirason. Kasi ti aramidam di na. Kanayon kang hagdigaos, nga uray sa bunla paglabati aramatay. Kanayon kang hagsagaysay, kita man tabuk mau, kasdasan na nasagsagaysay, kung nagsukat kamot na iti duster mau, sa balin ti angot mo di na. Kaslasan na nalablaban ti kawis mau. Anya. Uray dagiti anak mau, kanayon mo idaadigusan, takakutkuto da. Kwa. Agdarus kami ni di balayaw, tapno maragsakan nila kay mau, no kasta asumangpat ka nagkapo iti trabaho. Kasta ka day. Wan, mala, padasam nga ramidan dagiti imbalakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Inteng, anya jay damag ko. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hall nga agpatulungkan ka. Ngam, ni kuwarog kisumango kadakwada, taawan ka. Ay, adamit dagiti kagawad ija nakajutay. Oh. Angam si Kati Rumbang nga dayjay, kasi Kati Kapitan. Naa. Anya nga ti diferensya na kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata ada ni kuaraw nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Oh, Apay, napanam ngamen. Napan ka manen ijay huitengan. aniya ko ba? Ay nainteng, iti day tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Anya kita awanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramit ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung ti ibagam kanyak. Apay, asin nung araw, ti magsukat kanyak no agresay na. Saan mo naparikot dayta? Basta agikat kan kas kapitan. Tadi kaket mangibabain. Ay, kuwaraw. Agi katak sa ngagpaison kas kapitan. Ha? Kay, sino nga iti sumukat kan ka kapitan? Ni tata ba daw? Ay, sikan ah. Ay, masadutak lang ang kapitan ng kail. Nganti ba ng ano kayat na? Ay, kit uray asinun ah. Kapay namin ngagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Kapay, mas importante ka diti huiting as asikaswang. Ay, una! Ay nanggal, nagbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman-manu ka lang matamangabak. Saan mo't? Win man, sipod nagtaya ka iti huiting, na minsan ka lang nangabak. Iso nga ron ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakkel. Sana nasayat ati kapitan kitagwit-witing ang gail. Madyakitaan. Ngamin, sugal ti witing. Oho, saan mo't akanayon? Inal daw to, pay pag napagna ka dita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay sumardeng ka man ba? Timakonak, ipang pangrunam ti pagrebengam kas kapitan. Iti kasta, awan makuna ti bumarangay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito yung barangay hall. Kaya't ko kasarita di kapitan, katjak madandanaw. Rimuar nga main. Kanayon nakasta. Sabay ikamang kukumat, iparikot ko kenkwana. Urayim laangan. Amang ano addan to dayjay inton madamdama. Anyamot tenday ta kapitan. Pudno ka di tidamag kau, akanayon ni jay witingan. Ha? Amang ano adda ijay ita. Ay jakam mo. Ala, agsubli ka laangan inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kau.
Tetik sinagtaw intun adan ni Kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang, imay kamot dito balay. Wen, Maray, taibagakan ka ti sao ti tattao ken ni Kapitan. Nga anya? Ay, Maray, bagbagaam ni Kapitan. Ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, Maray. Kat nasapa mat arumar dito balay iti inaldaw. Agjo ti kano. Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laeng, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kwan, madamag kon nga addagayam iji huitingan. Ala, bayam, Maray. Takasaritak anaimbag inton agawed. Sige, Maray. Bagbagaam ni Kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, inteng. Huweteng, wenno tinapintas anagan mo, kas, Kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko, Angem si ka mismo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan katihueteng nga iso ti ipangpangrunam ngas asikaswan. No kayat mo nga agtalinaod tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas Kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katauran, ken katurudan a Kapitan no dadaelem mahit. Kuha, Enteng, tapno agtalinaod tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Kuha. Sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaod ti respeto ti kabarangayam ken ka. Saan da kalaeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. Iso amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaod analatak tinagan mo. Sige, taaramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpaiso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day. Enteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Membag nga oras mo, Angkal. Adda kami dito barangay hall. Uwan Kahit nasaya ta adda ka, gaputa ada tungtong ita dito'y barangay hall. Unang Angkal. Iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan magpinenget manindag iti karibal akabait ken original white. Kung madamdam kat adadan taon. Maragsa ka na kang Angkal, tadda ka. Kunak mo awan ka manayin. Manipod ita. Una ti trabaho kas Kapitan. Agbalbaliw akon. Ayaws. Adakla ta amang support kan ka, Angkal. Ay, Kapitan! Ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed ang nasaya at tinagan mo. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pogley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapang ay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon.
Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kita tuya. Saan matlatan nga agsuksukat ni parintay? Si kamag tilamad madlaw mo. Kahit po no, mate. Hindi pa napalabas alawas ang nalabaga at t-shirt na. Awan asiguraw ti pagsukatan na. Kapitan, nawag kayo di pagsukatan na. Di mo man dildilawon ni Kapitan. Tasi ka, sukat ka, sukat. Siya mangarog ti marigrigatan nga aglablaba. Agsukatak tadugaan ti pagsukatak. Puro barbaraw, dagiti badaw ko naman. Adda ibagakan ka, Maray. Ngam di mo ibagbagakin ni Maribanang Anya dayta, Maray. Di mo ibagbagakin ni Kapitan. Anya nga min dayta. Saan samot ngagsuksukat ni Kapitan? Kaumo nga main. Makabulan di bado na sana sukatan. Ay, anyamot ni Maribanang tadi na lang maigatangan ni Kapitan iti pagsukatan na. Jak amo, Maray. Tadyak mat damdamagan dayta ka ni Maribanang. Ngam amo, Maray. Oray no saan nga agsuksukat ni Kapitan, tanagagad ken na anos. Diyo aya makita dagiti nagado a proyekto na. Ayan na ngay dagiti proyekto na, Maray. Dayta ngay na ipatakder a waiting shed a paglinlinungan. Ay, dayta. Ken dayta kalsada pagpagnaam. Oray pa'y ado ti proyekto na. Saan mga agsuksukat? Awan lata. Sanak man lang abilib iti kasta, Kapitan. Asino ti mabali na pagluganan nga agpailay? Ay, ni Chip ko arog Naka-spooting ka, magtatabataw. Nay, apay itamla madlaw. Inaldawang man, naka-spooting Ay, Chip. Kano inaldaw nakasapatos ni Tata Badong. Kasla mapanagaran. Magmantamom ko, Sip. Na, abak na tapay, Chip. Ni. Sige, tatabataw. Aglugan kan. Tay tulod ka, di papanam. Mare, ninsamot pari badong dyan naglugan ijay tricycle ni Kwarog. Wan, Maray. Kano inaldaw ang mapan ijay ile ni Kabadong. Anya ngay ti araramidan na ijay. Dayta, tijak amaw. Ken amaw, Maray, naka-spooting amapan. Aya, Ha? Jak amo ano apay abay-bay anmat ni Marito yang. ay amangan mo't numapan ngamin agtrabaho. Di ko namkit day. Apan agbirok iti chicks na Ay sos, kasanon numaamuan ni Marito yang dayta. Ay di mo la ibagbagan Maray, takapanunutak laang dayta. Ay, niinteng, jak pagsuspitsaan nga agar-aramid iti kalukwan. Un tadi mo agsuksukat. Ay saan asyak tinangibaga iti dayta ni Marito yang. Ay, inuyaw naman niinteng. Damdamagan na nga rod kanyak, no apay ka no asaan nga agsuksukat ni Kapitan. Ay, pati gayam day dya abanag. Dinilaw na pay. Apay, awan ay pagsukatan na. Di mo ka di maigatangan iti bado na. Ay saan asyak dagdamdamag Maray, ni Marituyang, indanon ko laang kan ka. Ay, kita man. Uyawan kan pag-iistoryaan da kan dagiti kabaranggayan tayo. Taapay manan. Saan ka kanu ngamin nga agsuksukat? Anya, saan? Kano hindi na udi ang nagsukatak? Idin sa last month day, Jay. Nagadumot ngamin tibadom. Ngam no apay adagiti nagdadaan abadbado ti kay kayat mo nga isusuot. Ibagam kadagiti manguyaw kanyak nga uray sanak ngagsuksukat na bagay ka. Di kan tupay ngamin makapagdigos may. Agdirdiram usak tupay.
Ay, sakpay kit din ti bagaan dagiti tao. Ibagada, abay-bayan ka kano. Ha? Ay, di mo latultuladan ni kumparim abadong. Inal daw ang nakaisputeng. Apay kumatulad ket puro kalukuan ter aramide na dadya tao iji ilay. Apay di mo amuday ta. Agudong kamay, maribanan. Ay, winman, mare. Awan mo't igam mo a basket. Sa anak amak kitsinda iti si daun may maray. Mapan ko la igatangan ni badung ko iti baro abado na. Kasta? Agpagpagatang manungkag iti baro at t-shirt na. Ay, kat igatangam Una maray, tapno saan amay padakin ni Kapitan asaan ngagsoksok at. Ay, kat numapan ko mat igatangan ni Inteng iti baro abado na. Ay kastaya. Ada igatang mau maray. Adda, kat daytoy basket nga awit ko. Punwag kadagiti gatangak abado na. Naghadon ngay. Apay, kunam bugbugoong kaskadak kukot ti mapan ko gatangan. Bado ni Inteng, mare. Nasaya at mut tapno addamot pagsukatan ni Kapitan. Wow! Nagmayatay, dagito'y ginatang mo abadok to yan. Pagbagay ko Impadas maun. Kasla nagbali na kabaraw, iti da ito'y ginatang mo t-shirt ko to yan. Isuot mo da ita, tapno saan da ka adilawon, dagiti tatao. Una, diyak kaya't ti maipada, hindi kumpare ngayon tayo, ngawi-uyawin da. Malaksid da saan nga agsuksukan, saan pa agdigdigas. Itain ta, nupod-numot lang ngay gatangan ni Maribanang iti baro abado na. Batsyamay. Daya igatang da. Aguray mangkiday, tagsukatang mat. Tapay ngagsukat ka, sa dinaw ti papanam. Inak mo't ipasikat, dahito ginatang mo abaro at t-shirt ka. Apay, saan mo kaya't nga ipasikat ka? Pasikatam ni Kapitan. Saan nasikat, kaya't ko mangitulod ka niyan. Maditi kas tango galing patabadong. Napili ka iti driver pagpatulo da tricycle driver. Mapilit na kaya. Nudya nga rog kaya't apagluganan da ita tricycle ba? Kawas-wasing ko pa'y. Ayan na ni Kuarag. Isaw, ti kaya't ko mangitulod ka niya. Ada nga rod aramiden na. Pinumalpas to na, diyan aramidin na. Isakduan na nga rod ni Apo Kapitan iti pagdigos na. Ay, way. Isumad, dahil nakaawit iti doa nagdadakilatin ba? Nasaya may, tapno agdigo sa inyangkal na. Inteng, anya pa'y lati aramidam dita. Inka agdigusan Kita nakakukutak. Una bitin. Taapay ngamin nga agkukot ka, kat imalaldawan. Malaminak nga rod. Ay, una yan. Nakasakdo ako ni ti pagdigos mawang kang. Nangag mo ni Kwarog. Sa anak pa'y nga agdigos ita. Nagkuna asaan. Tumakder ka di tantamapan ka agdigos. Sa anak pa'y laan nakasagana. Kat, kaano ka nga rod nga agsagana? Inton, Ingkan ko na! di nakpay amumat akaasyan ba ng dungo? Mapan ka, when daw kayat mo ti balunay, Ha? Awan la sa balin apagpilyan. Iso ang mapan ka! Darasal! Kasano nga makadigos ka ang kail? Katlislis siya mat kadabuyat mau. Shh! Di mo pigsan tamangag ni Antem. Kuna na nga nga digos ka, ang lislis siya mat tadanaw. Kwarog, di mo pigsaan kunak may. Kwarog! Nalpasan ang nagdigos niya ang kalmaw. Uwan kunam. Dakas ti ang gulbud ang kail.
Saan pa yan, tay? Saan pa yan nakabuyat? Apay akas ta ti imbagam. Ay damagam man, no kaya't na nga umay ti balunat. Aw, nangigmaw? Iwanan. Ay agdigos akon. Ipilit yung tumit kay jak nga ron kaya ti agdigos. Ay, una yan. Nagmaya ti angin dito yung nagti barangay hall. Kaslada ka digdigos na. Ay isak day ta kagawad. Timaraki kamot ang nagdigos, kapitan. Dandani saan ka na bigbeg. Kita ka di da ito ibadaw. Wow, na. Kabarbaro ah. Wala. Ingatang anak ni Banang. Kan nakasapatos ka pa yan. Kapitan matlati pa naglanglang ako. Sigurado asaan na kan nga uyawan ni Maribanang. Angem da ito isang ti maudi pa nagdigos ko. Na ay apay ngay. Naglamin. Binantayan na pa ni Banang kabayatan ti pa nagdigos ko. Hey? Ada siguro igam na abalon at anya, kapitan. Ay, sigurado Ay na, kapitan. Nasaysaya at no kanayon ka nga agdigos. Iti kasta, nataer ka latta. Kapilit yung mutlaan ng uncle mo nagdigas. Wain tatabadaw. Kat no nagungat ni antik ang nakabantay. Ay, kat medyo nabang lumang nga rodin ah. Pinagsukat na pa yan. Kasayat mo da. Sige nga raw. Itulod na ko di jay ilay ko raw. Sa dino ti papa na medya ilay. Ay, kat di jay sigo da. Amom lang nga rodin, damagan pa ilang mate. Ayun gaya man niya. Sige, lumukan ka ang tatabadaw. Nakitam ni Tatam Abadaw. Kapampanaw da makanikwaraw. Nangag ko nga paili da kanaw. Agpaili manan. Kawain. Kain amuyaw na natuyang. Hmm. Ada nangag ko atungtungan da kani Chip Kwaraw. Anya day ka. Ada sikreto ni Tata Badong. Nila ang Chip Kwaraw ti makamaw. Imbaga na day ka. Mapan kano ag chicks. Ay, Ha? Ha? Makaung-ungetak nga talaga iti day tangay bagam. ay rumbang ang makaungot ka ana natuyang. Saan anasaya at day tao'y amapaspasamak? Iso anas ka natakwatan. No asino ti chicks ni Tata Badong. Baray, ada ni Kwarog dito'y balayaw. Adda maray, adda ije kusina. Agur uray iti maluto amakan. Kasaritak ko mamaray, numabalay. Ay wen umunag ka maray. Ay saanan, urayik langan dito'y ruwar. Dito'y tipagsaritaan may. Sige, taayabak. Kwarog! Kwarog! Sabi yan, tay. Umay ka dito, itakasarita na kanina na matuyag. Kaming. Aw, apay na natuyang. Ala, panawan kayo pa ay. Sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadong ijay ilay. Ha? Ay, jak mabalin nga ibaga. Tapay asaan, Saan nga rod ka now? mano ayat imbayad na ken ka. Imbayad? Ay, sana nga agpapabayad. Heh, adakit kwartak dito'y Kwaraw. Ay, wine. Baybayadan nak ni Tata Badong nga gulimay. Umanay mo't siguro dayto'y limagasaw. Ha? Tapno ibagam kanyak tipod na, wanya, Kwaraw. Una na natuyang, adudaytan. Ang sakbay nga iyawat ko kun ka dayto a kwarta. Ibagampay, no sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadaw. Eh, di mo ibagbaga nga imbagak nga rod, ah. Saan? Apay kit din niya ibagak. Eh, kwa, itultulod ko ijay ayan ti chicks na. Chicks na! Wala na. Pero si chicks ko naman. Kaslamot nga minbaro ni Tata Badaw. Kanayon na naka-spotting.
ikaw, anay ko tuyangay din na mo pangurin na. Anay ka. Ouch! Magna ka! Tamapan ka kini kapitan! Kapay pa lang. I-report ko kin Juan at Arabidang! Ibabay nakman din ako na ka. Rombang langan ka! Ayun na yan. Maray! Ayun na. Binitibit mo batid ni pare Badong. Apay ngay. Ay, sus! Dakal di basol na kaniyak, kapitan! Dakal! Ay, amok noan niya. Ay, tulungan na mo na paray. Ada nga rudan ni Marituyang pare. Nagbiro ka pa ilang iti sa balay. Ano ngayon ngay? Kapitan, kaya't kong agmulta ni Badong iti 5 baboy, kat kokwak amin! Naa. 5 baboy! 5 pig? Anya. Kalpasan na, nawayan a pumanaw. Yay. Makamaun iti biyag na. Ngaman, jak kayatan ngagsublipay ijay balay, ag sinakamain. Ay, sus! Kasaluitan ngay paray. Ay, tuyang. Ay, saan mo ta? Pakawanan na ka diya. Sana na maulit pa ay. Di na kumamit isinsina. Please. Ay, Tata Badong, anya ngay ita. Adda lang arudan asawam, naisam kapayla iti chicks. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Voichi Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday Toy nga stasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdanga. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanang, adaman madmadlaw ko kani Kuwarog. Anya dayta amadmadlaw mo. Tunggal makitak ni Kuwarog amagmag na kaagkakatawa. Ay, nadlaw mo mo't gayam dayta, maray. Limo kay samot ti tornilyo ti panunot na. Ay, saan mo't, marikwanang. Adayo ang mapasamak dayta. Kat anya ngay nga ro ti pampanunutin na. Apay nga katawa nga may maysa. Ay na, in love nga men ni Kuwarog. In love? Ay, kastagayam ti ma-in love. Ay, kat, padasemmet nga min ati ma-in love. Tapno maipada ka ni Kuwarog nga katkatawa nga may maysa. Ay, saanan. Ibagadan to, pa'y nga mauyo nga. Ay, ika man ayaban ni Kuwarog. Apa ay, kapitan? Ay, ibaon ko iji ilay. Ha? Paayap mo pa ilang kanyak mat. Kat adalang mit di taasidag. Payapayam lang oh. Sika nga ruti kayat ko ang mapanmangayab. Ang mga nudanugan nak. Adan sa pakpakaruan ni Chip ita. Agkat katawa mat ngagmaymay sa. Kastalaeng, di ada love life na. Agkat katawa ngagmaymay sa. Di oray sa anak amadadaan iti love life no kasta. Ingka kaayabanan. Yes. Iparab! Aw, abay. Anya ti bagam. Papayaban na ka ni kapitan. Tapay ka now. Addan sa pangibaunan na kan ka. Oray sa dino ti pangibaunan kanyak ni Uncle Kao. Mapanak adagaos. Ay na, naggagat kan, Chip. In love eh. Ha?
Ay, nagmayat gayam ti mainlab. Malaksid ang naragsak ka, nagagad ka pa'y. Sikan na ati na inlab. Ay. Ay! Waraw! Ah, Uy, dingdinggan na. edi bagbaga mangkail. Katawa ka la katawa. Ibagbagakan ka. Noan niya ti mapan mo gatangan iji ilay. Ayun gaya man niya. Na ay di mo man sobraan mo ti agragsak. Tabangan mo ibaga dagiti tattao nga agmauyong ka. Naragsakak lang ang kail, gaputa agayata kaon. Di mo ipadlaw unay Jak nga rod malabdan. Talaga gama naragsak ti makarik na iti ayat. Kapanam ko raw. Ilay. Nakaisang kamay. Uray tupay siga. Nakahisam kamay. Ganun na. Naragsak ka gayam. Ay, uray siya tataba daw. Naragsakak, Mike. Nagpadpada taan naragsak ka. Sige, panawan ka pa eh. Tamapan ko katangan dagito ipagpagatang ni Uncle Kao. Mapanak mo tayo. Naglugan iti tricycle. Nagawid ako. Hindi ka bildata. Ay, ang yaman nga tanti masida aya. Ada akong tuyang. Na, nakaisam ka man. Ay, kadwa na. Naragsak ka gayam. Nagapo ka lang ijaylay, naragsak ka. Way, talaga naragsak ka tuyang. Ay na. Agkat-katawa ka pa'y. Kadwa na. As tuya talaga tinaragsak. Na, apay nga taan naragsak ni Badong ko ang naggapoy jaylay. Kastaw na'y tikat katawan. Apay dayta bulong ti marunggay ngay gemaw, marituyag. Ay namaray, napan ko man dinawat di takaroba. Imbaglasi daun may kinibadong kao. Nagapunsa ni Badong mo ija ilay. Wun maray, kagap-gapuna. Nakitak nga men, idilimabas di titersinak. Kat amo maray, ada nadlaw ko kenkwana. Anya tinadlaw mo maray. Agkat katawa mo't nga may maysa. Nadlaw mo magday ta. Kauwan, Ay, uray siyak maray, nadlaw ka. Damdamagak nga ron dito bagay. No apay ang naragsak ni Badong ka. nakita mo ni Kwaraw. Ay uwan maray, kanayon ko ang makita no lumabas di tabalay may. Agkat katawa mo aladay chay. Kat sigon ka ni Maribanang, in love ka no gayam ni Kwaraw, iso akas jay. Ah! Inlaban ni Kwaraw? Ka ni Badong Mau, naragsak mo't. Ha, amangan no. Ay sus, maray. Di mo ibagang nga inlab mo ni Badong ka. Kat saan asikatin na kainlaban na. Sa bali a babae, ang mga no taga-ilay. Ay, wun anya. Tay di naggapoy jay ilay. Naragsak ang nagaway. Agkat katawang agmay-may saan ka day. Wun maray. Iso nga in love iti sa bali a babae ni Badong Mau. Ay, imbag man ta na panuno mo day tamaray. Naglaing kan? Siyak pa iti kunam. Nukasta. Nalawag nga da babae ni Badong Kao. Nalawlawag pa ingam init, mare. Tuyang, nakaluto kan? Kanya nga teraramidam dito salas. Nakatugaw. Damagampay lang. Amok ang nakatugaw ka. Ang rumbang ko ma, nga da kay di kusina nga glututaw. Emparabaw ko jay bulong ti marunggay ijay lamisaan. Eng kangarus ngusen numabisin ka. Ay, unay ka bitay. Pagbalin ng nakidi na kalday. Ha! Jay bagas. Jakpay na arasaw. Eng kakarum kamanan. Apay, ayakas ta ka bitin tuyang. Nagragsak ka lang nga napanagala iti marunggay asidain taitay. Itagong ungot yan. Adagayang mading aramid mau. Madingaramid nga. Kano pa'y alok-lok ko nak? Ha? Badaong? Kano pa'y?
Iya! Ay, adan sa mang perperde din napintas a relasyon mi kinituyang ko, pare. Na, asino kumangay ba timang pirday? Di na magkayatan nga ilutuan. Si Madutan ni Marituyan. No itimplahan na kiti kapay. Nakapapay. Ay, Kun naglamiis pa'y paray. ay, Sa nakas iday ang nakasamsamay. ay, kahit naasawon paray. Pimaitan, kan limami isan ti panagayat na kun ka. Day tangaron mo kay ti pampanunutag paray. Ay, asino nga tamo timang perperdi iti relasyon nyo? Ay, day ta. Idak kalaburbur siya paray. Abangan mo no ka paray. Ay, di nakman papabasulan na kasta. Jak maarabin day ta. Wano ni Maribana. Nakarkaron, adi na maaramay. Ni Marikuan na nga. Day ta abaak akagawan. Virgin na ti relasyon niya. Nakumamot ti magunod na nga. Ni Kwarog nga. Amom ana in love ita ni Kwarog. Di mo pabasulan, ti ka anak ka. Ay, sino ngay nga rin mang perperde iti relasyon mi kanituyan ka. Ay, amukon. Ha? Amangan no si ka. Ay, apay kung maperject ti relasyon mi ngay. Dong-dong wag unay nituyan ka. Ay no, naglimos ni mangan. Inteng, anawam ni Kwarog tani. Nagaduunay ti kanuna. Apay nga nawa. Bay-bay amangan iti ado. Anong saan natan nga ibatyan ni ti kanunta? Bay akanan na amin. Isupay nga idakil na. Saan mo't akas tatipan nangan na ide? In love nga raw. Isu amangan iti ado. Ay kasanuta ngayon. Agluto ak manan iti kanunta. Ay, uwin ah. Ay na. Ang kangil, nagadun samot una yung tikin ng gaw. Nakababainin ka da kayo kinyanti banang. Ay, nasaya at mata na kanunot mo na ita. Kwarog. Sige lang ka anakan. Maawatan ka ta in love ka. Aguma ka amangan. Naibus matan amin ama ka ng kangil. Ay, agluto pa ini antim. Ha? Di ka madanagan. Saan ay adungaw? Da, ay, magastusan kamat gayam no adda in love akabagyam. Nakaladladingit ak manen, Chep. Kasanaw, awan manen pa sa heroes. Awan lang aruden iti kalman. Uray sak. Kanayon nga awan pa sa heroes ka, ngam naragsakak lata. Wan nga rod. Agkatawa ka lata. Ay, makapakigtot ka no daduma. Takilat kalatan nga agkatawa. Padasam ang amin ti agayat. Tagkatawa ka, ureg may saka. Awan tayo mo't pakain labak, Chip. Itulod dakman ni Jay Ilay. Mapan ka man ni Jay Ilay, tataba daw. Ito na. Naragsakit ni tataba daw, no agpailay. Pudno ka di, tataba daw. Ito na. Iso nga itulod da kaon. Kasano nga, Chip? Addan ni tataba dong apasairos ka. Agbati ka na dito paradaan. Kating kayo na. Sana balay? Tanaragsak kalatamat, ureg may saka. Sige, Chip. Nagkatkatawa kalatan, nga ureg may saka. Ay, napanmanan binisita ni Badungkaw jay babae na ijay ilay. Ha? Adda babae ni Badong mo, Maray? Siya kunti sumungbat, Mare. Wen. Iso anak kalidliday ita ni Marituya. Ay, jak man la nadamda magdayta. Apay, di mo ayan nasabsabat ni Kabadong. Ay, saan pa'y mat? Agad katawa matlaang day jay ngagmay maysa. Akas ka ni Kwarog. Na, kayat mo asawan. Wen, adda babae na atagailay. Iso ti kanayon na apasyaran. Ay, insukat na ko ni Badungkaw. Ay, amangan mo't no bulan-bulanan ni Pari Badong kat ada sumsumro na. Awan maray. Sigurado akalimpyo pa ilaang ti panunot ni Badungkaw.
Ay, no kasta. Talaga nga ron nga da babae na. Dahil takot ti sintomas ti ada love life na. Agkat katawag ag may sa. Ay, jakla kaya ta mapadasan day ta asin Thomas. Pakawan. Di oray agba akak iti agnanayaw. Tuyang my love, ayan mo. Apay abiro ka nakpailaan. Kunakon kay, nakatugaw ka dito'y salas. Mala, yung ka nga ron ilutan, dahil ito'y ginatang ko akarni iti manok. Ilotaw, numabising ka. Ayun ay kamot din ay tuyang. Kanayon laki din na napudot ti ulam. Anya ti basol ko king. Hindi di amo kapailang. Naglampaso ak mitay nito'y balay, sakbayan nagpailiak. Pinunok jay drami ti danaw. Nagbalsigak pa iti pagsungurod mo. Adda babae! Anya nga papay, ay ati pagbagam. Apay ti kunam! Diyak amaw nga iso ti sublia-sublia mi ilay. Anya, Tunggalag po kay ilay. Kastaunay ti ragsak maw. Nga oray kalagkat katawang agmay-may saa. babae ay mo ti subsublak iti ilay. Kag apay nga rod ang naragsak ka. Ipadpada na kidahin kanikwaraw. Nagmadigayam ti pampanunutam kanyak atuyang. Amom nun niya ti subsublak iti ilay. Naglawag a babae! Trabaho, tuyang. Naawasak iti trabaho. Isuan naragsakak. Apay, saan ka naragsak? Amadaan ako niti trabaho. Adan trabaho? Isumay. Anya ka na ya. Saan ka nagproblema iti sidain ta? Tadanigatang ta. Aya. Kastagayam. Ay nasaya at ang ragbadaw. Ikaglutaw. Kahit si Kangay. Anya teramidaw. Inakisaga na dagito usar ngagtrabaho intun bigat ah. Mangrugi akon kay. Ay na. Nagragsak ka, badang. Tayo manday ta. Uray siga naragsak ka.